Mobile. Chwng joto saimano thangnai salo Kokborok Roman script ni deputation rwlai phuru chini kwbangma Tiprasa student police bai bujagwi GB sakham nogo kwlaikha, plus Tripura ni baksa minister abono nugwi tongbo tangwi kokthai khorang thaisa phano sarakya. Aboni nogi tei khoroksa batpar musuk soiko talapotro fake news viral khai tongkha. Tipra Motharok gunda phunukna bagwi Agartala phaiwi desi chuak songmani botol sisi rok bai khitar tongkha. Plus Tiprasarokno Chinese batpar phaltu and chini bubagra rajano bahaino lachimung ri tongkha o musuk soiko talapotro. Phadi hinkhe bisi kok saya kwrwi o batpar tomung rokni kok khwnai saimanlainai. So, Sikra Live Daily channel o parichor kaham naidi buji manai. Laithani sal kisa swkango 10, 12 ni board exam wngphuru a exam o sajakha Kokborok subject no Roman script bai ma swiya, Bangla script bai ma swinai hinwi. A bagwi kwbangma rwng swrwngwi tongnai Tiprasa student rok lai thangnai a board exam o Bangla script bai swidi hinjagwi jwngjal wnglaimani nukjakha. A student rokni jwngjal birman kokno wansugwi kwbangma sinai nuknai Tiprasa lukurok wansukha chini mani kok bai swijak Kokborok subject no chwng tamo bai swinai si abo chini ichha wngna nangnai. Buini ichha ya tangwi hinkhe chwng joto Tiprasa Kokborok kok sanai chini bagwi Roman script bai poriwi ma swikhe belaino kaham wngnai. A bagwi chwng naio bwskang jora jotono Roman script bai poriwi exam o ma swina wngthung. A kok wansugwino thangni salo chini kwbangma Tiprasa student rok thansa khe Agartala thangwi khorang tisakha chwng Roman script nango, bwskang jora Roman script bai poriwi exam ma swina wngthung hinwi joto Tiprasa deputation rwui chirik laikha. Phiyaba athikhe pal baksa joto Tiprasa student kwchang kwchang khe khorang tisai dabi sanai tongphuruno a jagani police rok student ni sakao gas sarkha plus student rokno riphrigwi yak tisai bulaikha. A jora kwbangma Tiprasa student rok sak dukhu manbaikha plus baksa khe langma chotisa khe bukhuk twi khuk twi phairibo lengwi tongbaikha. Yakulo je sak dukhu manai rokno GB sakham nogo twlangjakbaikha. Tabuk norok aswk jora khwnai wansugwi tongkhana chini manthaino chwng demand khai sanmani tangwi police rok joto student ni saka yak tisai bukha hwnwi. Aboni answer simple khe saono kuchuk sakani order rijakma bagwi, mane je state level o achugwi tongnai minister rok bai order rijakha hinkhe tei tamasa police ba borokni samung borok ma khlaikha, because tabukni jora wngkha politics, rajniti ni power, abo ta main kok hinkhe. Yakulo chini bubagra abono tei react khlai saka, agi je Tripura ni governor tongnai bo belaino borok kaham student rokni bagwi hinkhe doglam se phiyogwi rimani nukjago. Phiyaba tabukni governor hinkhe student ni sakao lathi charge tei tear gas and twini tank bai se silai koktwi kogo. Bubagra o kok saka, abono karwi bubagra tei kaisa kokbo saka, thangnai salo chini student rokni saka lathi charge khlai je incident wngmani abo belaino lachima singcha kok. Tripura ni governor student rok bai kok sana bagwi 2 minute jora twi phano time ri manliya haida, jephuru chwng malaini thango aphuru bo busy wngwino phunukha governor. Bubagra o duita post ni bisingtwi react khlaikha chini Tiprasa student bujakmano twi. But yagulo tamo wngkha hinkhe tokha kosomni batpar soiko tala potro talka pilanda khakla bikhumu kwbang khe a Roman script deputation salaimano tamo hwnwi news swnamkha norok nugwino mankhana soiko tala potro saka deputation ni mungwi motharok Agartala gunda phunuklaikha tei desi chuak nwngma botol bai police no khitaro gunda batparok hwnwi ekdom kokthai sitra bai kotogwi lachimung rikha a video jaga. Sudu aswk simiya yagulo khe chwngno Chinese anti batpar motha hwnwi bo kok sitra bai saka. Aro sudu kok sitra saka aswk simiya logi o chini bubagra no bo batpar gunda phaltu hwnwi kwbangma jaga kutukjak o musuk talka pilana soiko tala potro. Hinkhe tamo chwng Tiprasa rok le jesa khlai bo hamya chaya hwnwi manda sajak tongsinai chini manthai sanmani bo chwng khe chaliya haida eba tabuk le o wansa bwsa bai da Chinese hwnwi lachimung rijak tongsinai abono khwnai norok joliwo da comment khe sadi. A batpar soiko tala potroni Facebook page o thangwi report rilaidi independent channel eba page o. Swkang bo sao tabuk bo sao kebo phano se report rinai se kwrwi. And tei kaisa kok wngkha chini Tiprasa student rok Roman script no sanwi police bai bujagwi sak dukhu manwi GB sakham nogo sudu kwlaikha. Phiyaba Tiprasani minister aswk nugwi tongbo nukya swk tangwi kok thaisa phano sarakya wngkhana. Mendra abo de minister, khoroksa minister wngwi se dophani bagwi kaisa bo kok sarakya. Abo ani mendra minister, chi, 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 amswk lachima sa. Aswk de bekar power kwrwi wngma kwlaikhana. Bumung simi minister, samung hinkhai kami amchai tongnai neta petua bohok lapsanai methapnai simi nukjago ajera. Ako phaidi chwng abotwi minister ni kok sawi mungsa maya, norokbo kaham khe saimano, atwi minister ni tomung sabono chajak sabono nasler. Abo wngkha buini juta swlakna simi rwngo. Tabuk next chwng a musuk batpar talkhe pilanda soikhe talapotro tangwi tabuk si haikhe Tripura ni khari matong abo se saimanlaino. Bini mung wngkha talkhe pilanda soikhe talapotro. Agi ex CM Biplab Kumar Deb tei bihikni mungwi phaltu fake news swnamkha. A jora kwbangma luku o batpar soikhe talapotrono buna bagwi bini nogo thanglaikha. A kok saimankheno o musuk talapotro nok yakarwi kharimang tongo salbrum brum. Atwi khlai khari tongmung salsa hinkhe police manjagwi swi musuk koborno buma haikhe swprakjakha o batpar soikhe talapotro. Plus Agartala ni kwbangma luku bai mwkhango khuktwi khibi toktwi kosok bai khitarjakha bini o talkhe pilanda khwnai kokok jagao. Abo haikhe toktwi rok, toktwi kosok khitarwi lachimung rijakha batpar soikhe talapotro. Yagulo o batpar soikhe talapotro Tripura ni luku bai nukjanani kirima tei lachijagwi tabuk hinkhe Tripura yakarwi Kolkata bihikni nogo khari tongwikha. Tei a Kolkata no swi haikhe kuna achugwi bhadro masni swi pungtwi pungwino tongo o batpar soikhe talapotro. Norok ulo phano o soikhe talapotro bai malainani bwskang.